Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí estamos para compartir la música folclórica argentina. Otra semana más, nuestro programa que hemos dado en llamar Los Sonidos de Nuestra Tierra. Bueno, ¿cómo andan todos ustedes? Bien, nosotros contentos, felices, porque se siguen sumando no solamente casas comerciales, amigos anunciantes, sino también un montón de amigos que nos van viendo de distintos lugares. ¿Cómo anda Néstor? Voy a saludar a mi camerama. ¿Todo bien? Bueno, el fin de semana pasado estuvimos con esta gran peña folclórica que se realizó en el rancho Las Nazarenas, en la ciudad de 9 de julio. Y allí estuvo como número central Yuyo Gonzalo, pero también nos acompañaron un montón de artistas. Así que vamos a comenzar a revivir lo que pasó el domingo pasado en la ciudad de 9 de julio. Arrancamos con Héctor Llanos y de esta manera comienza nuestra música aquí en Los Sonidos de Nuestra Tierra. Hoy como ayer te vuelvo a ver, recuerdo tus manos frías mientras decías no puede ser. Recuerdo tus manos frías mientras decías no puede ser. Por el dolor no pude hablar, sentí que la vida misma por un abismo se echó a rodar. Sentí que la vida misma por un abismo se echó a rodar. Dulce amor, te añoré, te busqué y te llamé, pensando que volverías. Y a veces cuando te sueño, vuelvo a ser dueño de lo que fui. Y triste cuando despierto, veo que no es cierto que te perdí. Hoy como ayer, mi corazón aún tiene abierta una herida, porque en mi vida todo cambió. Aún tiene abierta una herida, porque en mi vida todo cambió. Vana ilusión la de pensar que por el camino triste por donde fuiste regresarás. Que por el camino triste por donde fuiste regresarás. Dulce amor, te añoré y te busqué, te llamé, pensando que volverías. Y a veces cuando te sueño, vuelvo a ser dueño de lo que fui. Y triste cuando despierto, veo que no es cierto que te perdí. Que solo me voy quedando mi viejo tunal, oyendo cantar al río para el carnaval. Árbol fuiste bien coposo, pobre corazón, árbol que quedó sin hojas, sin nido ni amor. Cuando recuerdo sus ojos de dulce mirar, me acomodo con mi perro solito a cantar.
cantar. Dile, dile, chacarera, a esa flor azul, que de noche yo la busco por la Cruz del Sur. Qué pena tendrá la niña, han de ser penas de amor. Déjenla que pene y pene, cuanto más pene mejor. Esta pena enamorada, pena sin cesar, buscando volverse coplas para hacerme llorar. Amalaya con la suerte que a mí me ha tocado, cantar cantando sin ser escuchado. Menos mal que no bailaste a veces. Cuando recuerdo sus ojos de dulce mirar, me acomodo con mi perro solito a pensar. Dile, dile, chacarera, a esta flor azul, que de noche yo la busco por la Cruz del Sur. Les habla Carlos Ramón Fernández, el chacarero cantor. Los invita a seguir compartiendo los sonidos de nuestra tierra. Me acuerdo de una calle polvorienta, rojiza por la huella del tanino, y el monte que guardaba los quebrachos, bajo un verano padre y amarillo, el relumbrón de un Saucay perdido, cuando anunciaba el alba la mañana, y una sirena que cortaba el aire, y un pasmo de aserrín en la garganta, del Pedro Achero y de la Juana humilde, sobreviviendo en tierras forestales, y un viejo asomo de riqueza ajena, envejeciendo todas las edades. Me acuerdo de una villa guillermina, donde la historia vive sepultada, y regresar a donde está mi gente por las picadas, por las picadas. Me acuerdo del quebracho que caía, con un ruido de trueno entre los montes, y el retumbar del hacha en el silencio, espantando a los pájaros cantores del cachapé cruzando en el obraje, camino de la cancha de rollizos, y la bailanta de olvidar las penas, y el pobrecito sueño del domingo, del Pedro Achero y de la Juana humilde, sobreviviendo en tierras forestales, y un viejo asomo de riqueza ajena, envejeciendo todas las edades. Me acuerdo de una villa guillermina, donde la historia vive sepultada, y regresar a donde está mi gente por las picadas, por las picadas.
soy de la puna, carita y luna, flor de Amancay. En mis alforjas traigo una copla y en mi acullico la soledad. En mis alforjas traigo una copla y en mi acullico la soledad. Y arriba vengo y Villa Chusca, carita charla, flor del lugar. En mi casita traigo una quena y en mi acullico la soledad. En mi quenita traigo una cueca y en mi acullico la soledad. Si me acuerdo canto la segunda. Carita y luna, flor de Amancay. De arriba vengo, soy de la puna, carita y luna, flor de Amancay. En mi penita traigo una cueca y en mi acullico la soledad. En mi penita traigo una cueca y en mi acullico la soledad. De arriba vengo, niña chusca, carita cara, flor del lugar. De mi quenita traigo una cueca y en mi acullico la soledad. Muchas gracias. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. Desde 9 de julio, provincia de Buenos Aires, Generaciones presenta su primer trabajo discográfico, Soy de 9 de julio. Soy de 9 de julio, orgulloso hay que estar. Generaciones para peñas y festivales. Contacto 2317 50 54 82, 2317 46 27 68. Generaciones, un grupo para todos los festivales y peñas. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural, porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Desde el centro oeste de la provincia de Buenos Aires llega la voz de Rubén Lota Locastro, recorriendo todos los géneros musicales: folclore, tango, melódico, latino y tropical. Rubén Lota Locastro, peñas, festivales, cumpleaños, agasajos. Contacto 02317 1545 98 88. Rubén Lota Locastro, un artista para todos los eventos culturales. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez, Avenida Mitre 2877, 9 de julio, teléfono 02317 431 861. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Quiero volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular.
En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 02317 432 332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Marcelo Siri, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo Siri, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342 452210. De tu carnaval. Muy bien, así comenzamos la música, nuestro programa con Héctor Llanos, cantor de 9 de julio. Y bueno, por supuesto, quiero comentarles que Héctor Llanos también pertenece como integrante al trío Cruz del Sur con José Voces y Gustavo Groco Pater. En esta oportunidad estuvo como solista. Luego nuestros amigos que nos acompañan con sus publicidades. Ahora es momento de ir a la jineteada, nuestro bloque de cada semana con la jineteada de nuestro territorio nacional. Guarda que si lo andás, guarda que si lo andás te van a tener que correr. Ahí está Quevedo, señor, el fotógrafo de la jineteada. Atención que va a salir. Atención que va a salir. Uno de los patas pesadas, señor. Salió jineteando Bayón. Ahí está que la va ganando. Vamos todavía. Vamos que llega. Sigue jineteando el hombre. Ahí está. Tiempo de aplauso. El aplauso. La primer jineteada, señores. La primera de la tarde, en los pagos de Vidal con su padre y su tío. Ahí está, sacando pecho, señores. Ahí está. Va a pedir Emiliano, va a tener atención. Ahí está. Ahí arrancó Emiliano. ¡Qué jineteada, señores! ¡Qué barbaridad! ¡Ay! No pasó nada, no. El aplauso. ¡Qué barbaridad! Señoras y señores, ya listo, tenemos al pasador Pedrito. ¡Qué tremenda corcoviada! Ahí está el patrón, ahí está el capataz de campo. Rebenque arriba, señores. Atención, se va del palenque número 3. Ya lo tengo. Ahora sí, guitarra en mano. Ahora sí, se va. Le corre al atador, señores. Y está alargado. Vamos fuera todavía. Sale jineteando el hombre. Ahí está jineteando. Vamos que la lleva. Ahora sí, es buena la pelea. Tiempo suyo, compañero payador. Es tiempo de jineteada en ese rumbo elegido, y si es caballo elegido sin duda no falta nada. Ahora Pedrito viejo me levanta el rebenque, cabeza de plata, el señor Oscar Oviedo, y me hace señas que está suelto. Este es el negro Oyense, esta es la cachila de Ballesterio Oviedo, señoras y señores, Coronel Dorrego. Tiempo, categoría clean limpia lo que se está viviendo. Y volvemos a reiterar, en la última fecha clasificatoria para la final de Jesús María. Atamos el palenque número 2, Tropilla Los Orientales, de Marrito Lema. A vivir esta tremenda sopada que estamos viendo. Categoría clean limpia, capataz cuando guste y cuando quiera. Despréndale el atador nomás, don Marco Beluso, oficiándose el palenquero. Salió Macaca, salió pateándose el cuajo. Que salió Macaca, Pedro Samuel. Sin duda salió Macaca, eso lo ha visto la gente. Yo miraba de repente que iba linda la topada y le ganó la gateada que se vino desde Oriente. Ahora negro perpetuo, es a caballo el de Quején, es la categoría clean limpia y le cogió a la picana el guayo de Pelusa Santa Cruz.
Me voy, señores, me voy. El Rafa. Atención, se va, señor. Ahí salió el Rafa, señores. Ahí salió jineteando. Ahí está, ay. ¿Cómo están los caballos? ¿Cómo están los pingos? El aplauso y el payador con ustedes. ¿Cómo me gusta ese caballo casado? Me voy, el que está empujando en el palo. Me voy. Del amigo Castro, me voy. Hay muñeca. ¿Qué no tomó? ¿Usted? Ah, bueno. Salió bueno el caballo. Se fue del palenque número 2. Vamos, qué buena. Ahí está jineteando. Se patea de fuera. Va, que va grande. Que va jineteando, serio. Tiempo. Qué jineteada. Vamos. El aplauso de usted, compañero payador. La emoción que cruza y vuela. Me voy al palenque número 1. Atención, señoras y señores, salió el caballo, señores. Ahí está jineteando Castro. Una buena jineteada, señores. Mira que pelea. Está ganando, ganó. El aplauso y el canto de un payador. ¡Qué linda la jineteada! Deje que el verso regale. Donde reside actualmente junto con Mechi, junto con Francisca, con toda su familia. Está conmigo y la pidió y salió de revoleo. Media enredada la yegua, se dio libre en el palo. Ahora negro viejo, es el aliento perfecto y es el tiempo de marinadores. ¡Qué muchachos de a caballo! Observo con gran respeto estos paisanos pepetos. Martín, yo se lo subrayo. Se va el do y no te lo demoro, Martinazo. Ahí estamos, gracias Pedrito. Atento está el payador que vamos, Jonathan viejo, que ayer viniste a vivir la fiesta y entraste con tus tobianos en el desfile tradicionalista. Querés ser parte de la jineteada, querés ir entrando de a poco en la federación. Ahora Johnny viejo lo caja. Lo pudo en el terror, lo pasó por la cabeza, pero ahí estamos, Martín Oxandaburu en la entrevista, y estos mestizos de Silvio Burto para la clina son corcoviadores y por demás. Ahora Marticho viejo, acá está la sangre vaca, Marticho viejo, eso para compañero Pedro Saguilé. Son muchas las emociones. Los gauchos son como atados y bueno los reservados, pero sobran los garrones. Atento que me voy, señores. Ahí está Animal de Chimbol del Radical, Marcelo San Román. ¿Qué pasa? Que no me larga. Vamos, Gurí, vamos. Que se cae otra jineteando y cuenta pronto. Salió, señores, salió jineteando. Vamos a Román, se pasea de fuera, es buena jineteada, sigue jineteando. Bueno, tiempo de un payador. Atención el chico que baja los pagos de la dulce. Vamos, Luisito Ferreira, viejo. Vamos, Luisito, bueno. Se apartaron, señores. Y el canto de un payador. De media vuelta se vino y el hombre así se quedaba. Igualmente le cantaba con mi sueño repentino. El Pablo Soba de Esperanza de Beto, es buena la yegua, sabemos las condiciones, yegua sana, maniado de atrás, guarda que puede ser buena. Al 1 se va el Jorgito Chimborde, Argentina al 2, Miguel Fred, al palenque número 3, pero ahora estoy con Soper, señor, estoy con Pablito Soper. Atento que va a pedir largada, se va efectivamente, hace contrapelo con la bombacha. Se va, saca pecho el hombre, guarda que se movió un poquito la yegua, está bien, y salió Pablito, señores, jineteando, vamos Pablo todavía, ahí está jineteando, vamos todavía, se va quedando un poquito frente al palco, sigue el jinetero, bueno, ay, bueno, el aplauso para Pablito Sombra, compañero peleador. Afirmado en los pigüelos, Rouser Vene Salazana. Emanuel, si me estás escuchando, sonidista, levantame un poquito este. Gracias. Se va Jorge Daniel Echemorde. Jorge Echemorde es el que salió del palenque número 1. Están los reservados de la Garma Vargas. Iba apurado el Zaino. Ese era Jorge Echemorde. Era la mariquera de Echemorde. El Cristian Argentieri, que no se guarda nada. Lo va a cruzar un lazazo por el cuarto y lo va a combinar por la cabeza. Le dije, ¡para que iba a ser buena la topada! ¡Ahora cara rota, viejo! ¡Ahora, Cristian! Déjame. Quédate quietito, Cristian. Despacito. Ambulancia, por favor.
Ambulancia, por favor. Ahí está su hijo Leo y ahí está su hijo Mariano. La gente de Pehuajó, que allá en el mes de enero está recibiendo la paisanada para destrezas criollas y para inaugurar un campo de jineteada. Está suelto el tornillo. Este es Freddy Miguel. Este es el hombre que en la cruz frente corrió el enganche. Le corrió el enganche de golazo, compañero mayor. Que le corrió los pijuelos. Me voy, Joaquín Otegui, el conejo de Tolosa. Cuidado, cuidado, cuidado que acá hay otra promesa de jineteada. ¡Salió! ¡Qué barbaridad! ¡Miren lo que es esto! ¡Qué jineteada! ¡Ay, no! Se lo desprendió, se le saltó la soga. No. ¡Qué jineteada! Había que correrlo, ¿por qué? Ahí está. Se va. Atento que va a pedir largada. Está largado. Y largó, señor. ¡Epa! No pasó nada. Está arriba. Quiere. No pudo. No. El aplauso y se ha golpeado el chico. Ha golpeado seguramente. ¿Estás bien? Bueno, hermano. Bueno. Tiene razón. Sí. Me voy. Ahí está, chico. Ahí está, señores. Vamos, Gardiner, viejo. Vamos, Gardiner. Pero mira qué bueno. Al estilo de su viejo. Pero mira qué jineteada. Tiempo. Agarre, muchachos. Agarren, chico. Agarre. Bien. Vallador usted. Jinete Emiliano. Cualquiera se lo imagina. Tiene experiencia, jinete, categoría, cría limpia. Lo va a levantar la barriga y está suelto. Y les dije que lo iba a levantar la barriga. ¡Ah! Estos viejos le la dio el enganche, che, qué lástima. Palenque número 1, Néstor Ponce. Era el jinete local. Me voy al uno. De Bonini Candia, señores. El morocho para el negro Araujo. Vamos, negro todavía. Apellido ilustre. Vamos, negro. Ahí salió jineteando el negro Araujo, señores. Son de a caballo estos negros. No se envejece nunca. Lo bajó. Buen caballo, compañero fallador. Atento, señores. Atento. Emiliano. Vamos. Que puede ser buena, La dije. Ay. Que no se caiga. No lo veo. No. Bueno. Mala suerte, Emiliano. Y el canto de un fallador. Ahí está, se va. Vamos, Jorge Irazur. Aguante, Josecito. Con los chicos de Orense. Guarda que jinetea este pibe. Guarda. Ay, la pierna, qué lástima. Espero que no se haya golpeado. Vamos, Irazur todavía. Vamos, que lo va peleando. Ahí está de Busto. El 4 de copa. El caballo de Busto. Es buena. Ahora sí, tiempo de jineteada. Tiempo del fallador. Y tiempo de mi compañero de trabajo. Tiene el jinete de Orense, deje que el verso desate. Pedro Zaguidé, mi compañero payador, capaz que le abra una tranquera, pero no se le voy a abrir porque lo voy a agarrar a la altura de la paleta, se le voy a tener que cerrar. Se va el Juan Martín en la yegua de Oviedo, en la yegua local, se tira con las patas en el cogote. ¡Apa, Juan Martín, viejo! Ahí estaba buscando el tiempo de la jineteada. Y así convertíamos este lindo bloquecito con nuestras jineteadas argentinas. Ahora, la continuidad musical tiene que ver con quien nos acompañó también el domingo próximo pasado en la ciudad de 9 de julio, allí en el rancho Nanás Arenas. A propósito de eso, quiero agradecer al público en general, a todos los artistas que nos acompañaron. Ahora decimos, nos vamos a la música ciudadana. El 2x4, nuestro querido amigo también de la ciudad de Pehuajó, se llama Sergio Narváez y canta de esta manera en Los Sonidos de Nuestra Tierra. ¿Te acordás, hermano, qué tiempos aquellos? Eran otros hombres más hombres los nuestros, no se conocían coca ni morfina. Los muchachos de antes no usaban comida. ¿Te acordás, hermano, qué tiempos aquellos? 25 abril que no volverá. 25 abril de volver a tenerlos. Si cuando me acuerdo me pongo a llorar. ¿Dónde están los muchachos de entonces? Barra antigua de ayer, ¿dónde están?
corazones que en los bailes del aula peleaban, cada cual defendiendo su amor. ¿Te acordás, hermano, la rubia Mireya, que quité lo de Arce en algo por Rivera, casi me amacina una noche por ella, y hoy es una pobre mendiga harapienta? ¿Te acordás, hermano, lo linda que era? Se formaba rueda para verla bailar, cuando por la calle la veo tan vieja, doy vuelta la cara y me pongo a llorar. De barrio pobre, en una calle con un zaguán, una muchacha vivía entonces, de las que todos tenían que hablar. Una muchacha que noche a noche dejaba el puerto para volver, cuando la aurora de cobre y bronce mezclaba el sueño con el ayer. Aquella de la que todos hablaban cuando sola la encontraban al volver de madrugada. Aquella con un poema de amargura contenido en la dulzura del azul de su mirada. Estrella de esperanza sin olvido, bajo un cielo amanecido con mentiras y champán. Estrella, todos los que hablaron, una noche te lloraron en la casa del zaguán. Gracias. Recién entonces la hicieron buena y se llenaron de compasión para la vida que hacía ella, hasta encontraron una razón y confesaron, quién más, quién menos, que se pudieron equivocar, y como siempre el barrio entero recién entonces dejó de hablar. Aquella de la que todos hablaban cuando sola la encontraban al volver de madrugada. Aquella con un poema de amargura contenido en la dulzura del azul de su mirada. Estrella de esperanza sin olvido, bajo un cielo amanecido con mentiras y champán. Estrella, todos los que hablaron, una noche te lloraron en la casa del zaguán. Estrella, todos los que hablaron, una noche te lloraron en la casa del zaguán. Les habla Carlos Ramón Fernández, el chacarero cantor, los invita a seguir compartiendo los sonidos de nuestra tierra. Llueves, el día no amanece, volá como Yeleche, cántate un tango más. Llueves, la noche se hace
de duendes y fantasmas. Respira con el asma de un viejo bandoneón. Canta, garganta con arena, tu voz tiene la pena que Malena no canto. Canta que Juárez te condena a lastimar tu pena con su blanco bandoneón. Canta, la gente está aplaudiendo y aunque te estés muriendo no conocen tu dolor. Canta, que troilo desde el cielo, debajo de tu almohada, un verso te dejó. Cantor de un tango algo insolente, hiciste que a la gente le duela tu dolor. Cantor de un tango equilibrista, más que cantor, artista con vicios de cantor. Ya ves, a mí, a Buenos Aires, nos falta siempre el aire cuando no está tu voz. A vos que tanto me enseñaste, el día que cantaste conmigo una canción. Canta, garganta con arena, tu voz tiene la pena que Malena no canto. Canta que Juárez te condena a lastimar tu pena con su blanco bandoneón. Canta, la gente está aplaudiendo y aunque te estés muriendo no conocen tu dolor. Canta, que troilo desde el cielo, debajo de tu almohada, un verso te dejó. Que miro tus ojos y escucho tu voz, y que pienso en mi vida en pedazos, en pago de todo lo que hago por vos. Me pregunto por qué no termino con tanta amargura, con tanto dolor, si a tu lado no tengo destino, ¿por qué no me arranco del pecho este amor? ¿Por qué? Si mentís una vez, si mentís otra vez y volvés a mentir, ¿por qué? Yo te vuelvo a abrazar, yo te vuelvo a besar, aunque me hagas sufrir. Yo sé que es tu amor una herida, es la cruz de mi vida y mi perdición. ¿Por qué me atormento por vos y mi angustia por vos es peor cada vez? ¿Y por qué con el alma en pedazos me abrazo tus brazos y no me querés? Yo no puedo vivir como vivo, lo sé y lo comprendo con toda razón, si a tu lado tan solo recibo la amarga caricia de tu compasión. Sin embargo, porque yo no grito, es todo mentira, mentira tu amor, y porque de tu amor necesito, si en él solo encuentro martirio y dolor. ¿Por qué? Si mentís una vez,
mentís otra vez y volvés a mentir, porque yo te vuelvo a abrazar, yo te vuelvo a besar aunque me hagas sufrir. Yo sé que es tu amor una herida, es la cruz de mi vida y mi perdición, porque me atormento por vos y mi angustia por vos es peor cada vez, y porque con el alma en pedazos me abrazo a tus brazos y no me querés, y porque con el alma en pedazos me abrazo a tus brazos si no me querés. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios para el agro. Desde 9 de julio, provincia de Buenos Aires, Generaciones presenta su primer trabajo discográfico, Soy de 9 de julio. Soy de 9 de julio, orgulloso hay que estar. Generaciones para peñas y festivales. Contacto 2317 50 54 82, 2317 46 27 68. Generaciones, un grupo para todos los festivales y peñas. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural, porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de julio, Hipólito Yrigoyen 619, teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Desde el centro oeste de la provincia de Buenos Aires llega la voz de Rubén Lota Locastro, recorriendo todos los géneros musicales: folclore, tango, melódico, latino y tropical. Rubén Lota Locastro, peñas, festivales, cumpleaños, agasajos. Contacto 02317 1545 98 88. Rubén Lota Locastro, un artista para todos los eventos culturales. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez, Avenida Mitre 2877, 9 de julio, teléfono 02317 431 861. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Yo volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 02317 432 332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Marcelo Siri, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de Azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo
Marcelo Siri, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342 452210. De tu carnaval. Y así estábamos compartiendo la música del 2x4 con Sergio Narváez. Ahora les quiero hacer una invitación para este próximo viernes 22 de junio a partir de las 21 horas en el Teatro Florencio Constantino en la ciudad de Bragado, porque aquí mi querido amigo estará presentándose como artista central y además lo van a estar acompañando. En este caso estoy hablando de Marcelo Siri. Decíamos, lo van a estar acompañando a él en el escenario el trovador cordobés Aldo Monjes. Estará llegando también Los Altamirano y también nos va a estar acompañando Gustavo Andrade. Esto es para el próximo viernes 22 de junio. Pero lo tengo a Marcelo, él lo va a volver a invitar en esta semana. Hola a todos mis amigos, y les habla Marcelo Siri. Y en la oportunidad quiero invitarlos para compartir mis 25 años con la música. La cita va a ser en el Teatro Florencio Constantino de la ciudad de Bragado, viernes 22 de junio. Aquí me van a estar acompañando grandes artistas y grandes amigos, como son el trovador cordobés Aldo Monjes, con todos sus cancioneros románticos, Los Altamirano, con Cristian, Quique, Temple, Jesús, dejando todos sus cancioneros, y mi querido amigo Gustavo Andrade, con todo su decir criollo. No se olviden, la cita va a ser 22 de junio en la ciudad de Bragado, viernes 22 de junio. Ahí nos vemos. Toda esta alegría quiero compartir con los argentinos de buena raíz, que nadie en mi tierra tenga que sufrir y nuestra cultura hay que difundir. Muy bien, entonces ahí está la invitación hecha. Vamos a continuar con música. El número central que estuvo el domingo pasado en el Rancho Las Nazarenas en la ciudad de 9 de julio. Va a quedar mucho material, tenemos mucho más artistas. En la próxima semana seguiremos compartiendo lo que sucedió en el Rancho Las Nazarenas en la ciudad de 9 de julio. Decíamos artista central, Yuyo Gonzalo. Durante 15 años acompañó nada más y nada menos que a Horacio Pueblo Guaraní. Se presentó en el Rancho Las Nazarenas y canta de esta manera. En mis besos, tu boca sin aliento se quedó, y es mentira que olvidaste hasta mi nombre. Al contrario, lo recuerda más y más, porque es mentira que olvidaste aquella noche, que al besarte robé tu corazón, y es mentira que al dejarme no te importa cada noche cuando hicimos el amor, porque es mentira que olvidaste mis caricias, porque es mentira que olvidaste mi partida. No te engañes, no te mientas, vida mía. Aquella noche, que al besarte robé tu corazón, y es mentira que al dejarme no te importa cada noche cuando hicimos el amor.
espera. Vamos Roberto, ese bombo Roberto. Urpita, paloma, no mueles más. Auricita, perseguir, te espera. Pañuelito volando, tu delantal, pollerita y tricolor, viento soy yo. Por arriba de las casas, caminito de Aceral, guarda una mariposa, nunca la pude olvidar. Yo recuerdo que tenía miedo, es un parar. Aplauso por eso, bailarines. Venga, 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 baile, baile, chacarera, señores más. Arriba, arriba, arriba. Todo el mundo a bailar chacarera, señores. Esto es 9 de julio de fiesta. Bailen, baile chacarera, salgan todos a bailar. Que de luna baila sola cuando escucha su compás. Bailen jóvenes contentos, esta danza sin edad, que se palman las estrellas mientras bailan sin parar. Denle un toque de mudanza, ponga alma entre los pies, bailen todo chacarera, la de siempre y la de ayer. Reina y habla de los montes, música de salitar, bailen, bailen chacarera, que por siempre reinará. A ver ese bombo, pongan las palmas arriba cuando va del bombo, hermano. Mi bombo de puro ceibo bien santiagueño, señor, y tiene un sonido alegre, late como corazón. Sus parches son de cabritos, sus vientos bien fuertes son. Los hacen los santiagueños monte adentro y con amor. Lo toca si tiene pena y alegra en su corazón. Mi bombo de puro ceibo bien santiagueño, señor. Cuando tocan una samba mi bombo marca el compás. Si le tocan chacarera, él se alegra por demás. Y cuando cantan vidala mi bombo quiere llorar. De la mano de Roberto en el Peña se amaneció. Sus parches son de cabritos, sus vientos bien fuertes son. Sus palillos lo agarrado, es de mi bombo, señor. Sigue, sigue la chacarera, nadie se sienta. Maratón de chacarera. Si para que me quieras tengo que penar, penando siempre vivo, no me hagas llorar. Que de llanto trae más llanto, mi flores de jaguar, ven que se ha vuelto mi alma, espinas no más. Espinas que se han hecho carne en mi dolor, dolor que va creciendo de un amor que nos juramos y que acordará, campesina de Otumba,
Muy bien, así cantaba Yuyo Gonzalo, acompañado por Cristian, su hermano, y su papá Roberto. Bueno, bombista Roberto en este caso, porque habitualmente en el bombo está Gabriela, y bueno, a través de su embarazo está próximamente a ser mamá, y bueno, ahí su padre lo estuvo suplantando a la Gaby. Bueno, ahora sí, hemos llegado al final de nuestro programa, lo vamos a invitar, porque en 7 días más volveremos aquí a través de Canal 5 de la ciudad de Bragado para compartir una nueva emisión de Los Sonidos de Nuestra Tierra. Son todos ustedes muy amables y será hasta entonces. Hasta aquí hemos compartido Los Sonidos de Nuestra Tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.